Héroes del amor, gigantes de la fe, hombres y mujeres siempre actuales que iluminaron al mundo con la caridad de Cristo, modelos de vida, testigos, peregrinos de la historia humana que señalan el camino y cuestionan nuestra existencia. Héroes que nos proponen la meta más alta, ser sal y luz, camino, verdad y vida. Y con su ejemplo nos muestran que es posible ser santos hoy. Amén te presenta el Santo del Día. Santa Catalina de Cacuita, patrona de la naturaleza y la ecología. Nació en 1656 en Auriesville, Nueva York. Etimológicamente, el nombre de Catalina significa aquella que es pura e inmaculada. Su padre pertenecía a la tribu Mohawk, de la cual era jefe, y su madre a la Algonquín. Quedó huérfana de padres y hermanos a causa de una epidemia de viruela. Su rostro quedó desfigurado y su visión seriamente reducida a causa de esta epidemia. Su tío la acogió y la cuidó. Ella, con tan solo 10 años, conoció la fe cristiana al llegar a su territorio los misioneros jesuitas. A los 18 años, empezó a recibir catequesis cristianas en secreto y posteriormente fue bautizada. Hubo oposición de la familia por esta conversión y Catalina emigró hacia las comunidades cristianas en Canadá. En 1677, día de Navidad, Catalina recibió la primera comunión con inmensa alegría. Y en 1679, en la fiesta de la Asunción, hizo el voto de castidad perpetua, ofreciéndose a la Santísima Virgen María para que la aceptara como su hija. Tuvo una gran devoción al Santísimo Sacramento del altar. Vivió en castidad y oración. Murió muy joven, a los 24 años. Gracias a los milagros concedidos por su intercesión, fue beatificada el 22 de junio de 1980 por el Papa San Juan Pablo II y fue canonizada el 21 de octubre del año 2012 por el Papa Benedicto XVI. Es la primera indígena canonizada, conocida como el Lirio de los Mohawks. Es también declarada patrona de los aborígenes de Canadá, la naturaleza y la ecología. Enseñanzas para la vida. Valoremos la naturaleza y nuestra casa común, la tierra. Descubramos las maravillas que Dios nos da cada día. Cuidemos los árboles, el agua, los animales y nuestros hermanos más necesitados, para que todo vuelva a la paz y el equilibrio. Oración a Dios por nuestra casa común. Oh Dios de infinito amor, que estás presente en todo el universo, venimos a pedirte que sanes nuestras vidas, para que seamos protectores del mundo y no depredadores, para que sembremos bienestar y no contaminación y destrucción. Señor, muéstranos nuestro lugar en este bello mundo, que seamos instrumento de cariño, protección y amor. Querido Padre, entra en nuestra casa común, la tierra. Entra, Señor, brilla con tu luz. Hoy el mundo se ha oscurecido. Todos con nuestra fragilidad hemos sido partícipes de esta historia.
¿Qué nos ha pasado, Señor? Hoy vivimos para el consumo y la avaricia. Hoy vivimos para la imagen, el poder y el orgullo. Entra en casa, Señor. Permítenos tomar conciencia de nuestro mundo. Danos tu Espíritu, Señor. Enséñanos a vivir unidos, buscando siempre el bienestar, la salud y el amor común. Señor, ayúdanos a cuidar la naturaleza y a los seres vivos que en ella existen. No permitas que lleguemos a destruir lo que con tanto amor has puesto en nuestras manos. Danos sabiduría, Señor. Amén. Dale click en me gusta, suscríbete si aún no lo has hecho y selecciona la campanita para recibir las notificaciones de los nuevos videos.